na chikhurli vāhaora. Varivara, awui phasā, awui mathuiluimara, kha Varivara, shimkhurli, china sai, na leingasakmila, nawui manglāna chipemida, shimkhurli, ninglumlāk eina, ringphālāk eina phanmilu da, seihā sāda katonei, Jishu. Amen. Kha ina hi kālaga khalei tharan, ara, Ramkhungjingwui, Kasumlingwui, Namdasiringwui, mibing hi, aramli, kaji, maningla, hili, kha, yāmsāda, nathum pom hili. Ina, aya chi, kālaga rāra, chi pammi rai, yane, Ramkhungjing pamda lei. Yaronla, lamida Ramkhungjingli pamda lei, saikorana, kayākha, sāda, zommi. Shimkhur, mashimkhur, matheila. Sāda lei, Vākhui, 30, 40 years, ya, active member sālaga, pammi. Kha, avātona, aja, ithum saikorali, nonhalaga, Varena rānmihaiya, pam chi, thuihai. Awui mirin, atam akhali, ana sāyon kahai atamli sāya, Varena rānmihai, zangkhavai, rosei, naoli, aja avātona, ithumli, nonhalaga sāya, awui, zati chi awui sungda, maimiranu. Varewui mangāli pamma, sāda, naoda, ithumna, sāda pam, kazingramli, samphang sisei, naowui, samphang haosei. Ana service sā, kali, ada, hotel, kali, katai ina, ima kali, ini, ana, ya, ta, ina, ada, tumong, ada, ina, ina, satsang ni, masaya, ya, singa ni. Pamri, satsangli chieina, khanao mang lei si kya. Ili mi kachungkha pāngkha, awui problems kharā chi pāngli. Ila, chieina akhani kaji hi, ithumna sāngchingda. Alei chieina, ana, shimkhur, ana mathākahai shimkhur, mang, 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 tamli thaodi ithum chi, makhampan, kangthuihaina, eina, ithum chingramli samphanghaosa kaji, nao sāhāngkahai Tangkhulbingli chi. Awui hi church, ishi church li, 11 years, deacon sāda program chi. 1990 to 1992 li treasurer sāda, deacon sā treasurer sāda program chi sai. Secondly, 1993 to 95 li church clerk Chieina 2003, 2005, kala 2022, kala 23, deacon sāda church volunteer sai. Chimang maningla 2000 Ithumwui Lanthumching Baptist Church li sākakā atamli ram hi engineer, engineer ana engineer sai, chieina, kala kachungkhana, Doctor Sawui, Ongchingla, engineer sālaga, ithumwui Lanthumching Baptist Church building hi, awui legacy akhana. Chieina, awui chungli, ningkashi, awui mirinli, ana church chili order mithuda, church chi, ithumna, kathei church chi Malaysian eina leisai. Chi ithumna thei, chi chili maram mathāda church chi sākahai. Chiwui, khararnao kachungkhana struggle sālaga, arui position li church sākahai, chili ojungda awui contribution mathālāk eina sāmi chiva, shimkhurli, ojungli, khanaoli, ali, ningkashi, hānga. Chieina shimkhurlila, nathumli ningshili kaji hānga. Chieina ithumna, church la awui ningkashi sāda, chong. Church department, trustee committee, ngaire, next week, Kasung Baptist Church, kala chili, Kasung Youth Fellowship. October wui 9 li election sāni, and Mawan Sati nai chili achu sokhaini. Chieina ishi church wui koli, iwui awachung, ikha nanda ana church li kaikhei khi sāmene, 2020 wui, Kasung Baptist Church wui 80 kakashungwui church birthday anniversary li, ahi masowo sāda, church wui plan hi hāngkāni. Kala hi, humble sālāk kahaiya, gentle sālāk kahaiya, smiling leilāk kahaiya mi akhane, awui eina tamkhuipai. Kachungkha lei, church wui, khawui problem khalei atam tharan ana peace maker sāda, peace missionary sāda, tekkhavai, kaikhavai, kala shimānkhavai, thani lukla, kala humble sālāk eina ahi kharinga. Kasung Baptist Church wui kachung sāda, Varena atam kachingli somiranu, yangmiranu, chonmiranu kaji hi ithum church wui seihāne. Amen. naobingna phungda leida khalei, iramnaobing hi phunglaga zai chungkha leihai. Chieina ishi committee bing hili hāngngai. Phunglaga zai chungkha leihai, kathā sāda jina. Kha, vāsamphangsa, seihā sāsa, hai, kha vāsa, kathāla, ithum, laga seihā sāmamla maringphāmana, kathā sāda, ina hāngsa, kha ithum, yo, kha, Pao sai kha, mikumo khu, na kanda kha sā kha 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 ni, chi ni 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 ni. Iram kashung ni wui, ni hi Imphal la lei lei, kidney wui problem kasā ni Imphal la lei. Stroke kasā kha lei, cancer kasā. Khani ni, shini shini kasā lei, kathā sāda, nawui shashti kha lei, yo kha. Kha, sai kha kha kha. Sāki khala ki male na da na sha teo ka bong sam da. Ki khuiphung da first ong na ong ni zang. Chili vāzang da, vāzang sai. Nawui kasā, nang kasā sai sai. Ada kita bong ko, ada hong hong yu. Aja leikashiya iwui ram kashungwui Yaohornao Ilianbing, kala iwui shimkhur shangnaobing, kala Limnao, Imphal Local Base, kala Lanthungshungwui Yaohornao Ilian, kala Masotnao, kala ishāmei, iwui kaphā, Rāngarong ishāmei Ishāchon, kala iwui ishāmei Rāngarong iwui Shāwui apāng rāwui shimkhur. Athum saikora mangāli ningkashi hāngkhavai ringhaoda saikorali Varivarana somilākranu kaji hi hāngngai. Aja hithāda khangning samphangda kaji hi ima phaninglākmana. Kha Varivarawui thangrānna kaji hi khui. Ina shilāk eina, iniwui shimkhurnaobing mirin ina shilāk eina thāda hāngngai. 1989, 80, 1987 wui June hi, ini hi, avāva shimkhur khamayā hāngkhuida Russian pāngkahai. Ina 1987 wui eina Lampiali pamda khalei, 1989 hi kapamna, kapamna kha. Ini shimpan kasā, manglā ning kasā, masāna khaini ta kapamni, ya shimnai ya, ramwui awunga, awunga sāngna, ishi pāla hokhuilaga, church wui deacon sākhamida, ang chena, ishi deacon sālu chena ho, ida, naona mi sāng, kata kena kata, ida kasāla, kasā ding mangā ding ni, ram hi, ini, training ding sālaga, ithāda, ithā sāng, leikashiya, ram hi, Sānao achābing, sānao saikorana, inili leishimida, ya, khangasan sālala. Nathum leishimi, leishitumi shi mangā eina, Varivarali otram khangasak, Varivarawui mangāli, khanganing Varivarawui kripa mangāli, asāli sālala, nathumna tākha, kodom mi kahāng thikhala, nathumli ningshilāk kahai ko, kaji, chila hāngngai. Tokle inina hi atam kasāngkha pamhaida, ramlila shimla kasānana, kala ramnaobinglila, ramnaobingwui kasak khararla mayangmi da, nganaihaoda hi kasak iwui hithāda, ini thāda kasānana. Chieina hithāda sāmamānla, 16 hili accident tāki. Chithang accident katāki sāda, eina tāki. Kha ringphālāk eina chithang zimiksholi, an i, lorry laga unglaga thāda, bazar la, na, unglo kok haisai, chieina chithang unglo so. Chieina iwui naomayara anina sāningpaina chithāda khaoda. Phālāk eina ini, ishi Michael iwui naomayara paiso, ishi thumang sāina, thang chieina. Ini chi chānang nang phālāk eina, akhama, church la, ka chi, chānang da iwui ningli, ningli sā, chithāda, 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 chithāda. Oh, nashi pa chi accident tālaga emergency li lei da. Varena ini preikarli leishihaida, tangkhihaida, hokhihaida, chāngda, ini ningli khani, chieina rāyanglaga, aphei chi khani, kusoi aja ni leisai. Ini awui accident wui khon khongro yanglaga thāda, chihāng sike, ashi, ashi mang eina leisā, thāda, i kachap mana da, kha ina Vareli, Vare ini, ini naonao sāhai ki. Wuklung eina maningla phasāwui eina ora masākahai chang da phungna shākhuina. Chisāsāla Varena ningshanmida, chithāda sākmaya chi doctor na, doctor khumarāla ho, khui rarhaiya, nashi arui, kathei chi, chi, angking chieina heart, kathā, liver kathā, khuina check sālaga, maya, pung 12 eina tangda nashi hi sāsāna lei ko da hāngda lei. Thāda ungailaga, akhum thāda, tani chi, kālaga pung 3 thāda kālaga, doctor pali naomayara chi samphangthai, awa, thalai ni te, ima pabung chi, kateokha improve lei da hāngda na, chithāda, sāmamānlaga, hili kasāsa, kachāng shushina har, kamang har, achi, May alung hili dialysis chungna ya sāi, dialysis sālala, ringphālāk eina, kachot kapai maningla, da, sā, chithāda, sāmamānlaga, achon kha infection chi marngaile, da, marngaida sangchina, doctor na hāngle, na, infection chi marngaile, china, infection chi anai khuishokra, khuishok china. Khuishoklaga chili ani khamaching, kha sāngai china. Chithang ya, chithang shu chili dialysis sākhavai kazang chili ani. Ya, na chapli, china. Ya, nali lungshanlāi. Nali da, eina, nali rameinao masāngasakngaimana. Nawui ngasotnaobingna rameinao kasāli nana kahaowa. I phaningchingda ti chang da hāngda. Khiwuivang chithāda hāngchikhala chi, naongarā thānlaga na ringphālāk eina ringhaowa. Iva, achi kazanwui eina mashokra ringrako da hāngchina. Khiwuivang cha phaning teoda chithāda hānglaga, chithāda chilaga. Ya, nali i kathāda samphangchikhala, na hi, ya, khashe pāsāda sāla, nana i doctor li thang thang va chi, i ning phung phāda. Ana chithāda hāngchina. Chieina ina, khiwuivang cha phaning teokhala, khiwuivang cha na chappai ni. Nurse na lālaga, pung tāki jail vang ni chapchikhala da hāngchina. Si zanglo si china. Ina seihā sāmihaoke da, ina ali hāngchina. Ina, ithumwui, ini preikhaliva, iniwui manglāli hiva huikhami samphangngaila, thilala ringlala khi, wukhanang khavai maleimana, wujit khavai maleimana, mikumo tong thiki jina. Kha inina Varewui mangāli kavā chitharan, nawui nao kayākha khalei, na iwui, iniwui nao mati chi, ini hotsar eina Varewui mangāli mathang kavā chitharan, Varena naniwui nao mapeimana, chili vāokhala kaji, chili wukkhanangna, iniva arui thilala mathila, khanang khavai maleimana, ina hānglaga, nana seihā sālu china, ina seihā sālaga, chi zang, chi zanglaga, chithang chimana seihā, dialysis sākhuida shokhaida, shoklaga, ala ninghaphānalaga, chi ICU sāsālala sister china, aunty na, masopamlu chieina pung chishat china ngaraikhuilaga, phāna shoksai. Chithāda sālaga, kateokha shoklaga ara doctor na stent chi makhuishok masāpaimara da hāng chi. Stent hi khuishokhaiakha, sāngda lamhaipaimara, kala hapta hiwui lungli awui infection kharāli hapta hili kala shipai. Chieina doctor khanina, Doctor Gulliver na Somarondar da ngalungli doctor pa chili. Kasāngkha discuss sāni ina kidney khuishoklaga thāda ngarāli, chi kidney failure chi chi khuisho eina ngaraichai, makhalei eina ngaraichai, kha thālala rarkahai china, akhama leida kachiwui ashee khuira kachithāda manage sāra, manage sāra, maningakha kala shipai da hāng, chieina ina ngarālila khararchan sālaga, masākha regret sāki chi, naoda i sālaga, zingkum akha khanimangla extend sālaga, ringsi chi chāngda, sāra chāngda, khaninglaga alila, kathā sikle da, zingkum akha khanimangla masopampaina, kachot chi thanghaolu chi, chihai, chithā sālaga, operation chi zangkasāna. Zangsā chili ina phaningkhui. Varivarana ngarānkahai shimsho chili, mikumo ithumna leishinaida, selfish sānaida. Ya, ringrasāngaida, ya, tavānalala. Ikha, masārangmi, Varivara mangāli. Chieina, chithān, akhama Friday thāna, chili operation sāki chi, chithān zimiksho chi. Ngathor pung 7li sāki chi, chila ali chance maleithura hospital sāhaida. Chieina pung 12lila maleithura. Chieina chiwui 12 eina sālaga ngayā 12 vātākahaina. Ngayā 12 tālaga akhama ngathor pung 6 tālaga pung 3 hili operation sāki chi. Pung 3 mangai ana, ngasāmlaga zāla 12 pung ngamang zāsi. Ala, ukhanangna haile, ukhanangna lanchingkha, operation room zanglaga, seihā sāi, seihā sāshungna ngarailu, na, mathālākla seihā sālaga ngaraisālu cho da hānglaga, zanghaina, ali zanghai chi, operation zangsākhui, sālaga, zimiksho khani alungli a hithar eina, da ringkaphā shokmi chi, shoklaga, ngahānkhuilaga, ICU lila, thāda eina ngahānkhuilaga, ringphānāhaira, ishāvāli, ya, awui a sākharnai, ringphānāi chang, i zākhainai, zimiksho mati thangkha da maphāzā chi, zāmilu, tara mangainai, tang, tara sā kathāda mamāpailaga, kathāda, doctor hāngnāsida, ngarailaga sāki china. Akhama kathā kazangliva, hithāda malungva tarai, thāda awui kachot chi infection na da, kathā chi china doctor na. ICU li psycho leikahaina, nashi room khangkā khangkā chi, nashi katong sofa sākhuilaga chi, thāda 2 days li phāra jidala. Chieina ishi chithān ya chi phākhui, room chi phākhuilaga chi, tākhuilaga, nashi sofa sāi. Sālala akhama dialysis sāra chieina thangkha. Akhama ICU li kazangli pung 4 kasā chiwui eina a hi, awui BP chi low sāda masāpaithura da, thāda laga lei, chieina ngayā chili ishi, chonnim ini pisai nurse na, rālaga nashāvā hi ICU li pamyora da hāng. Karing chi, special ward chi cholaga ini chi shokhaina. Chithāda sāmamānlaga a hi ngazang, ngazanghaina. Chieina Sunday chili khuishokra da sā chiva doctor makhuishokpailākmara, a hi improvement leikhuiya jiva. Chieina ina phaninga, ina, iwui naongarābingli, aja hi Father's Day na, ilila disturb masāngaimana, chieina aja hi achangva athum kahāngla, akhama improvement, thāda awui infection wui count chi kayākha khala, BP kayākha khala, yangsei yanglaga, improvement maleikha, shokhaosei da, naongarābingli silaga, ngarai china, ngarai. Kala hi, sāmana. Shokhaora chila doctor bing akhanava mashokthulu da hāng. Kha iwui naongalāva soso infection hi katongali chaipapaina, BP nemhaira da phāhaora kaji maleimana, ishāvāwui kaphaning sāngalāhaora kaji kahaina, chieina iwui naobing katonga ishi decision hi ram hi, yong khabong deacon bingna thānlaga, youth bing, kala shimkhur shangnao katonga, ichinao rārālaga, ringthanglaga, ngathor pung 8 minute 5 china pung 7:58 chili awui khangsi chi ngairang ngairang shimānlaga chithāda okathuina kānthuihaira. Chieina ina ringphālāk haira. Ishi pāngna kathāsai chi, Varivarana leishina kahaiwui vangna ithumli kachot kazā sālala, ning khangateila samphangna. Ili mang eina kazā, raikhui kahai chili naongarāwui vangla fasting khui, ini khalattala fasting khui. Ngashun baro raida ini seihā sāngarumlo se kasā atam chila samphangna sāki. Ringphāya, ina Varivarali ningshiya, ilila kasā kaphā katonga seihā sākhami manga eina i makazāla, ali seihā sāsāki. Iwui manglāli ningshipa kazā, iwui manglāli mathāngasakki, chiwui ningshi, chi kathāra chi. Nathumla zanglaga, nathum saikorana sinā lupā tangda, atam atamli ishi kazā haira, zanglaga nili mahānglu, matheingasaksa chilala. Katonga mathāla. Rāhāngchon. Shitkasangnaobingna kachot kachāng ngachon khangai lei. Ishi mathāda kazā lei, ningshiya. Iwui ram kashung, ram hong, kashung, iwui shangnao kala Imphal lingwui kashungnao saikorana, iniwui chili pamlaga, mathālāk eina athumli ini khangashik maleisālala athumli leikashi chi, sinā lupā nana einala, seihā einala, lupā rona, ram chili church nala, women nala, society nala, ishiwui masotnao ngarumsatnala, seihā sāmi, nathumwui seihā sāmi manga eina, aja iwui naongalā katāli leisāla, ani hāla, eina tungfang sāla, chithāla. Iwui shimkhur thāda ringphāda lei, kachi chi hāngngai aja. Ngazanlāk sāla inina chakha, Varivara mangāli, ini mamati kharā, masākharā, nathum mangālila chānānna hāngmi, ini sāzā kahai. Kachi shimkhur hi amei ngarā kathum kānthuihaira, aja ishi pāzang kānthuihaira. Chieina leida khalei arui achon khani kala amei kala apato leida lei chieina. Kachunna kha apam hili kānsangngai, thāda awui mahup sāda ina thāda handshake sākhangai. Amei Thomas eina Piara kala achon Sunday la ina chonthangla thāda kachungkha hili kānsangngai. Aja khanaowa nawui apāwui zimiksho masāhaokida, awui phasā chi ngaleili masangranglakha, mamatiran, mamatipai sālala sāda khalei katonga ana khuira kaji ma. Chili sānganingngailo da ina, arui request kasāna. Luichingwui eina ishi ojā Rakhomali ina ishi pāngmang sāda tingshok tākhuingai. Chieina, leishilāk eina ojā, ishili rāda seihā sāmi, laga aja program hi makasāmara da hānga, kha naobing leisākha rāmilu, milu handshake sākhuingai. Kala ojā. Chinaongarāwui eina ina kashuk hānghaoga. Ishi chinaongarā matina, mati ngachaili ina kakhaniyana. Mati ngachaili kakhaniya sāsālala, nao rāhai kachāng, nao ngachaili ina ngateimeithuiya. Ishāvāna na iya ngateiya da hānga. Iva arui khararlala, ara makashi khamanaowa. Chieina ishāvāna ili hānga, nava ngateilāka da hānga ili. Chinaongarā mati ngachaili i kaishimeithuiya, kha thālala ishāvāna china shungda ili chakshilāk eina kharar kahaila maleimana. Laga ivāna ishāvāli kharar shona. Na chithāda masālu, mina nali chithāda hāngpaishina. Mina chithāda phaninga na hithāda sālu, hithāda sālu ji, ji shona yala. Laga ajawui kakazā hili ICU kazang atam chitharanli ishāvāna ili tui mamatuirarmada khaishingli ana iya. Chieina ishāvāli hānga, khamorli ventilator sāhaida mamatuipamli i mashāmana chi hāngle, chieina ishāvāna khaishingli i pamshonna ina mayangramda, nurse li paper milu, ishāvā hi khikhala hāngngaida lei, chieina ishāvāna paper li ana pen da poya. Pen chila ana i, ili tara milu da water da i. Chieina chi atam chili nurse li tara mamipaimara ya, chieina nurse mamipairanga, arui chang operation sālaga shokali mipaimara da hānga, chieina ishāvāli mamipaimara da, da, akui khikha ai. Chieina ina mamipaimara kho da nala, jili, akui khikha. Singli singli ana ili zāthai da rice da ili fujina. Chieina nurse hāngna, zānao kateonaolala, awuili masangpai khala nurse hānga. Mamipaimara chila, chieina ishāvāna mamipaimara kho, chieina ishāvāna da hānga. Laga ishāvāna, ana pamda khalei chila hi ICU li mapamngai phungthuda, paper nao chila, ward li shokhaosa da, ward li i jina. Iwui selfish kasāna ina, yanglaga ishāvāna chakha shokngai chili ina, iva ringsangngai da ishāvāli hānga. Ward mashokpairanga, shimli mungpairanga, ishāvāva unghaosa, unghaosa, shim unghaosa da hānga ina. Ina ishāvāli ringsangngai, iwui lemli pamda sangngai ina, maungmara. Pamsāsa, khapsa, doctor na raira da hānga. Awui apāng, aphei pāngla khalap sākahaina. Ana i kapāna ne, ili khipāna kaseva khengna. Ishi ninglaga, ashi mang eina leisai, i mayangramna kha, ishāvāli khangmayo, jiya, atui mamatuirarmana, thāla, akui khiuga, da hānga, ina ishāvāli, ne, chapli ne, ishāvāli langda patient khalei, i pekak ngai jina, zingkum chakha kazā hi, ai, chot, ai, jiya, ne, wa, khamor eina, khangmayo, khangmayo, jishon jina. Laga ithumna ringsangngaina ji ala theida ringkhavai ala khotna jina. Laga aja last awui shokra chi atam chili, chotna le doctor na, nashāvā hi improvement maleithura da kahāng atam chili. I khi sāki da matheithu jina. I shoksa kha high physically then doctor akhavali ngana doctor vāna. Kashida high physically da hānga. Phaningli phaninglaga, ishina haivālaga awui chotda khalei chi mayangrarmana. Chieina doctor na kateowa phan mathing ungda lei zanghalu da hāng, chieina chili zangkhangan ishina shokhaosala jida hāng jina ishāvāna. Awui akui khikha shokhaosa da kahāng jina. Chieina ina realize sā jina, oh, ithumna ringsangngai sāla Varivarawui apāngli leisera, Varivarana nawui atam lei jiakha, khikha ithumna sākapai sālala, mararmara chi theihaina, chieina chiwui thili BP la drop sāhaina. Chieina i, chinaongarā mati discussion sā, ishāva, i chi pongla zang, avāngarāli tongzang laga, shimli khanao khaksui chi ungkasā kahaina phāmeira, da ishi chi phaninglaga chi shimli thankhaungna. Khanao eina tangzang eina, chieina, ishāvāli mazangrang, mazatfulo, kashak mamangla. Pamfulo chieina ngayā, chi mazathuimana shim unglaga. Aya, zathuina, ina ningshiya, Vareli thangkhamang ngayāla shimli. Ungpi khangai samphang ina Vareli ningshiya. Ana chotchāng makha shim ungsangaida. Thangkha ngayāla khami chieina ina ningshi chotchāng e. Ithumli console sāvāra mo vang ningshi kate jihāngngai. Ithumna theiya arui ana zalai sālala, Varewui mangāli zalai da ana shāngai mangngai mo ila maleila, pāngai eternal eina vāra chi, kasang eina ithumna ningshingai. Khami leilaga arui ishi shanao ngarā mati, kala ishāvā ishi phangā mang haokisile. Ringvāki chi kasāngna leishuiya, ithum matheimana, athum matheisorak matheimana, chieina ithum saikora. Ina lari, chila. Romans 14 verse 8 li hāngngai tui chāji. Ishāvā Kathotchungli phaninglala, ishāvāli phaninglala, chili. Ishāvā Kathot Thomas singda khalei paili, aja ishāvāli ngari chi. Chieina, ishāvā mawon sāhaila athumli yanglaga, ning malunglai lei chini. Shimkhurwui mayarna, avā avā ngarā sāda khalei mawon sat, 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 avā ngarābing pam. Apong alei Vareli ningshi. Khiwuivang jiakha, shim chi matangmangmihaimana. Mirin chi tangmangmi kada tangkhamangli machukla zatsāla shim chi hotnasai. Ishāvā Kathotli kakhaningva, khi hāngngaimana. Avā Kathotna ngachānhailala, avā ngarāna, ito ichān ngarāna. Ithum mashilai masopam vare, ringvā vare, nathum tammihaira. Nathum thalak vare, nathumna otsak eina ithumli. Tui eina mahāng kachina ringchithei kahai chi. Pamlailam vare, chi chi. Ngaini, lai sabuk dili. Ichi, ichān ngarā, itoli, ina hāngkahai, i matākhaning te makapak chi, makharvang ko. Kashi kasālo, kashi vang maningmana. Arui aja mathori to, tang aori, atam yanglo. Amei, tharā, tharā, tui sāre. Amei, ithum phangāli, ishi thang mayarla tāre, ishi atawala ya, awala tāre, ishi awala. Thāda kaching ko, ko makāngar. Ya, gari phālo, gari ngā, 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 last year. Gari di pung shini samphang. Pung shini samphang, ya, program ya, pung chisat makhai di ne. Ishi ko ngā sā. Hi manangpai chili da. Kapā si mang ne ko mang ko. Nang ringchithei kahai. Chili ringlei. Mirinli, konglai chorlala, matangmangmara. Ila, sāpuna, kharing khararui, tangmangda sākahai. Hankhaungli sāvā tangmangda sākahai, phaningunglaga, ya, chorlala, ringvāng vang, avāna. Ringchithei kahai chi, konglai chili ringsei, chili kangmara. Nali masamphang ringda kharāne, chi, khuilāke, kane, ningshilāke. Rikhapta, ithumli Kasā Akhavāli ningshi. Aja Varivarana kaja, a hi gari accident la shokta, chiwui hospital li operation kathāda la, kathāda, chotchānglāk eina, operation ni, ithumna thei, kaja hitharanli, ina, khikhala hi, yākha, kachot kachāng tongda khalei shimkhur hili, mangatomlāklui kaji hi arui, maringkaphā hi, arui hi, arui. Kala, arui, ina, kathāda khiwui vang eina ninghaokhala jiakha i, aja i kathalei hi, iwui avā kachotna, iwui meiphungna, ina meiphung kharar akha sāda, chi akha khangkāla makahāng, khamara jaida i hi kahāngna. Ina hi avā kachot hi, athang tung kanang hānghaira, a hi, Ngahānphālāk kahaiya, kala nganāring kahaiya akhana. Kala Saoji Jiti Pranlila, a hi, nathum hina sāra vāra kaji hi, ithumna ngahānna, ojā kala avā akhana, kala chihānpailāk kahaiya mi akhana kaji hina, ina hi hāngngai. Awui khangateitei kha tamva vāluire, athang hāngmisāraire, ara, ina hi hāngngai kaja. A hi, ithum ram apam hi ngateiteida, Varewui sokhami, government wui service chi ithum ninglaga, apam ngatei ngateida pamhaoda, atam kathān khare, ithum mathāda mangapam ram. Chieina, ali, ina, Ngantuntingwui church kathānabing, kala khui kathānabingli, ningshi kaja, awui mirin, rarkasang, phasārin, kala manglārin hi, Ngantuntingli, awui vangna, otpam hi chikāmida, khui kathānla sāngasakki jai, kala church kathānla sāngasakki kahāngda lei. Chieina hikathāda ali activity hi Ngantuntingli ngasakmi vangla ngasakmida lei. Kala hili rākapam eina awui mirin, phasārin, manglārin reikasang chi samphangi hi athum theikhuihaire. Chieina, arui ithum ana naothāthui kahaiya shimkhur, Preilu naongarā hilila, aruila, avā chungda leilaga nathumna leishilāk eina cooperation khami thāda, aruila cooperation leilāk eina khalei yangsangmilu kaji hila pokhangaina. Chieina, ara ichāva ngarā, ichāva ngarā kala aunty na hithāda hāngngai. Atam kathida, ithum shimkhur, kapai ngarālila, shimkhurlila, mashan khavai, mashan sei kaji hila hāngkhangai. Kala matailāk eina, church lila, ithum hai, hāngmikha kaji hi hānghaina kala ningshi. Athumwui khuili, arui, Jishuna, thāda, avāwui memory la sāda, avāna, nathumna sāmihai, anala, ningshihaira jide. Athum sāda, ngai je, Kachung Baptist Church, Kachung Women Society, Kachung Youth Society, Kachung Katamnao Long, Kachung Shanao Long, Kachung Ningpa, kala Kachungwuili, Oja, local council na. Ishi, Baptist Church na. Abu mi la, Oja, Pastor. Chieina ishi, ishāli ina sāi, mayarnao kathum. Arui, chānjam mayarnao, mati hi, chi ani. Kha arui chi, nao kha ani, kha, ishāli, ila khui, iwui eina, ishi shimkhur eina sāi, ishi, ishi public, ila chi pam, kha, ila, ina, ishi shimkhur eina sāi, ina. Arui naongarābing, ina thāda na, na pha. Na sāwa. Chiwui, chiwui sāwa. Vareli ngaimida, nokmida, shitkasang tungmida, Vareli ningshimida, ringda leida, pangshapda leida, yarong, yarongna, Heren, Israel nai, kamilu, nathum saikorana, ngasāvā Khrista, khaning sāmi, ningshilā. Kati, nathumwui Reverend Somina, shimkhurwui khararchan hāngngai, ishāvāli, sanghui, ishāvāli, imun nung da koi. Anili Reverend Somida, nao, chiko, samsangli, chiwui lungli, mayar tu, nao, samsangli. Varivarana mikahai tui athishurda, mathang mathang angkhalakha mayarli, naoshinaobingwui mirin, shimkhurwui mirin, ringkashi kaho kaji chi theilala, Varivarana somida, kachichāwui vang ringkhavai ana, Varivarali, lam Varivarali kakhungse. Langmeida, matailāk eina ina arui hāngngai. Ishi mayar khuiwui, chili arui, nimu taida, matuda, azuila, tangda, kantuihai. Hi phaninglaga, iwui shimkhurli ishāmei tharan, kachungkhanāna theida leira, lungrei kaho khuipai. Ana thiki kajiya hapta akhawui mangli ili hoi. Thikhala, naobing hili yanglu, shimkhur hili yanglu, michang mikha masālākalu, mashung chili nganingchinglu da hānga. Chiwui thili, kathum tharwui thili, akhon shokra. Hi phaninglaga, shimkhurwui, shimkhurwui kasā kahai, i kathar sākahai, chungmajui, kha thālala, Varivarawui khararchan shokra jiwui, iwui matailāk eina iwui shimkhurwui vang, rāsāmilu, pokngai, langmeida. Ikatongra, ishāmeira, thuikahaiya, mibing. Haklāk eina, lungai masāngasakki, kamaram kashra masāmilu, okathuiwui, chāthao ma. Khuihaira, kha thālala, akha eina akha, katongra, akha eina akha. Masāngarola, shimkhurli, naongarābinglila, kasābingli, kajila, shimkhurli, ina hāngngai, ina hāngngai. Lamjing Baptist Church, atam atamli chotngasaka. Kachichāwui kharing mirinli, kachichāwui ram ngatei ngateida pamlala, hili akatang ngasālaga, atam atamli chotngasaka, chiwuivang nathum sāda ningshiya, athumna kharing masāmilu, kaji. Athumla, khanaowa sāhaida, ithum matuida saksak ithum sāmatuihaira. Varivarāwui sokhami chi tāshunglu da. Ni chila. Kachi ngasotnaodei, kha chinaongarāli ngangaimeida khangavapa ngasotnaola lei. Hi chānjamli kahāng Bible pam hi ithumna yangmi, khokhunali ungpālaga 411 hi, 411 li Jishu ini mashithaoda, shapshiliva, "What a friend we have in Jesus," kachi hi, khayang atam tharan i Canada li kapama Joseph Scriven kaho, ana laa semsāda kakapina. The laa semsāda ana kakapi hi, akha shida khamikha ana Lake Rise kaho apamli rai chi. Ina ava makathukabing, kachāng phangābing, athumbingli ngathāngailāk kahaiya. Kala as ishi hi thing rikhavai darkar sāi, kha lokhavai pheisā maleimana kachibingli, thing khararli vālaga, thing ahaolaga phuphungkhami. Pheisā mikashapbingli va amana thānrāmana, kha mamikathukabing, ya, makhararbingli va, amikashap ngathānmilaga ot sārai. Aramwui mibingna ali chithāda theivai. Ina, ishi hi thing kela mati darkar sāi. Na kha ahaomilu jiakha, chithāda leilaga ngalānao akhali leishida, leishilāk eina ani hi leishingraolāk eina khui jina, akhama shakzāra jiakha, achi kathā hi, ngalāva hi sikui tonglaga, thongna hithāhaowa. Akhama shakzāra da ringphālāk eina ngarai kasā atam chili, ngashit kahaiya, makham kahaiya chi, mawon sāpi kahai. Chiwui malung kharing khalei. Chieina, chiwui wukkhanang hi khuikhavai da, awui zingkum hi mukha thangā kahai kasā chi. Chieina, Canada wui Port Hope chi apamli, thāda, yaothui ung yaothui vālaga ot sāvai, ot sāsā chi. Chieina chili pamlaga makathukabingwui naongarābingli ojā sālaga athumli tamkachithei, tamchitheilaga athumli mi akha ngasākhavai hotnākhami. Tachithāda tamchithei khaleilaga athum chiwui Elisa Roche kaho ngalānao akhali vāleishilui. Leishiluilaga anila, cho ini ngakumkhavai, ini shakzākhavai sāhaosei, chieina hapta thāda masāngleila, shakzāhaora jilaga pneumonia kazālaga thiluihaowa. Kha mirinli kachot, itungli kachot rāngarorlaga leida khalei saikorali machuklaga, ana laa semkapilaga kahai chi. Jishu ini mashithaoda iwui morei pheomihai. Kha ana awui mirinli samphangrāhai saikora hi machuklaga khayang atam tharan yo. Ina okathuili pamda ina ithāda samphanghailala, ina Jishu Khristali thāda mashitkahai chiwui vang, a khipākhala da theikahai chiwui vang eina iwui mirinli chingri kahai ringkaphā samkaphangna. Ina awui laa sem hi, a kazālaga awui petli ida leilaga, thāda awui ashāvali rinlaga, thāda ithumli zatkahailaga, awui manglā rinli, matuishikhavai da ringlaga, kakapina da samphangi. Chieina awui laa semkapihai hi Charles Converse na, ana compose sālaga laa hi music tune sangmilaga sākashokna jida leida. Tachi, ithum Vareshibingwui ringkaphā va, aja thāda awui kazābingna amamānlaga masāmeiphungra kaji theilaga, anina thānda naongarā shimkhurra ningtonglāk eina jilala, ringra jilala, Varewui kaphaningnei da ningtonglāk eina horkasang chi Varena chi ningsangda ringphāya. Shimkhurli, saikorali ringchithei kahai chiwui vang ringphāya. Makahatlākla, Varewui chingri kahai chi nali tāshungmiranu. Aja awona ringda, ithum saikorali ringchithei kahai saikora hi eina ithum tamkhuisei. Ana ithumli legacy haimi kahai chi ithumwui mirinla tamkhuilaga ithum ringvāsei kajiva hi hāngngai. Shimkhur, ithumwui shitkasangwui kachihān ringkaphā va hiva, ithum Jishu Khristana rāda ithumli rāhokhuira kaji khangarāi. Rāhokhui khangva ithumli kazingwui thāda ithum Varewui thāda ithum samphangda ko. Chieina awoli gahara akha sāda, avā akha sāda samphangngaiakha, avāna ringchithei kahai mirin, avāna shitsangda shurkahaiya Jishu Khristali ithumwui mirinli machihohailākasei. Vareli shurda kharing atam tharan ithumwui mirinli Ishāvāli ithum thāda eina samphangra kaji hi chihānlaga, ithum ringsei kaji hi shākhi sāngainei. Vareli ithumli sāngaranu. Shida masotmida lei. Awo Achung okathuili ringda leilaga, awui sāra ot mangā kupsanghaoda, awui manglā nana phākhamei ngarānmihaoda, nawui makali chili eina masānphangasakhaira. Awui kathi angun, Varivara arui Langthong Ching Baptist Church li Varivara Memorial Service sāda nana ngasotmida chili eina haophokmida ngachangmihaira. Ithum ara pung 10 vang chikhur pamli ithum khuivāda committal service sāra. Awona mathākahaiya preiva ani kala naobing, Varewui mangāli shitkasang ning masuitāhairanu. Nali chihānchingda Varivara, awona shitsangkahaiya Jishu chili shitsangchingda, Jishu nana lākharā tharan nawui mangāli Ithum mayarong eina samphang kho kajiwui ringkaphā hi mirinli kachaklākla leilāsangchinglu da seihā sāda kapona. Naongalāva khararva Sophronina awui katang kashiwui vang tālāk eina pamhaoda maungrar sālala, malung maringhaila, kha Varivarana phākhamei ngarānmira da shitsangda ninghaklāk eina awui katang kashi saikorali Varivarana zangmi thanmida tākchang eina kupsangkhavai Prohona nana somilu, nana thanmilu da seihā sāda kapona. Varivarali ningshi. Ara ithum mangāshong leida khalei program, committal service hi Varivara ithum singkara, nana ithumli thanmi, ngasomi, ngachonmilu, kala Proho, ithumwui kasā khavā kachivali nana zangmida lei, thanmida lei kaji ot mangā saikora hi tākchang eina kupsangshap khavai ngachonmilu da saikora hi ithumli ngatangkhami Jishu, nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Nawui mangāli nana retmikahai leihaoda, Varivara, nawui mangāli leikashiya shimkhur, ramnaobing, preiva, naongarā, Proho ngasotnao saikora chiholaga kazat atam saikora kupsangda leikashi preiva naongarāli, shimkhur, ramnaobingli nothāphungda, Varivara, awui manglā nana nawui makali chingri ngasāmkhui ngasakmihaira. Varivara, nawui tuina ithumli kaso kahai, naliva ngalei eina sākakhuina, na ngalei ngasāluishitlu. Awona nothā kahaiya preiva naongarā, awui shimkhur, ramnaobing, leikashi ithum saikora zangserlaga, ya Varivara, nawui mangāli ringkaphāla ningkashila phongshokda leiko. Preivawui naongarāwui malung kharing wukkhanang saikora Jishu, nana pangshapmida phungmachonmilu, nana kathānmilu da seihā sāda kapona. Awo Chunghi okathuili awui sakrin huikhuilaga malatrāluimara. Varivara, preiva naongarānala i gahara ishāvāda matheisālala, masamphangsālala, phākhameiya Jishuna leida nali chihānlaga ringphālāk eina okthui khavai pangshap chi ngarumsangmilu da seihā sāda kapona. Varivara, nana kaso kahai ungshung khavaida Proho, ara chikhurli chitsemhaoda hili ot sāda khaleibingna mathang maronda ot sālaga kupsangra, makupsangchaoda, Varivara, nawui thāda ningkhalum ringkaphā china preiva naongarāwui wuklungli zangmida thānmi mayonmi khavai seihā sāda kapona. Proho, ithumwui mirin atam nawui pāngli lei. Jishu, nawui ming ngasing eina mashimānmada khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Reipāchi masa. Mashallah. Kateoteo thāda sāpai.